te whasisilatu ato e amatalia neta o manga fono ao fai tula fono. O te tāpala o fionga at palemia mo le lafo. O le atu le ngang whaftai tele I lau fionga I le whangwhetalai ne po I tula le aso. Mo le tausinga ma le tautenga o leo mātu I whau te ringo le sua le tātou mota. Whaftai tele mo le tāpenanga I lau fionga le whelautusi ma sui whelautusi ma le tātou ofisa. Mo pelo tō malosi tautua le tātou palemene. Ona o le tāua tele o le neitu la fono o tātou whanga solo pea lau fionga le whangwhetalai. Ato ai Malaysia tu la fono tāua telefoi. O lo ngā solo mai o le tātou foreign investment. Ona tu el tātou malo I whātuina le lafo e whapea. O la tātou malolo le tātou malolonga masani o le tasi. Ona tātou toi au whanga poto mai le tu la lua. A solo tātou fono se ia pasia tu la fono lo talano nei. Ma le tu la fono o lo loma mai mo tu la fono pisnisi malamanuia. Ona tātou malolo ai lea, ua vaai le tātou malolo iei nisi o fontanga tāua. A watu iei lau fionga le whangwhetalai, ia meisi foi nisi o le palemene. E fia malanga e se atu mo Samoa I le aso atai ao. Ma umanatu ai tātou onsai. Papa veloa tātou ngā luenga mo nei aso se ia pasia uma a tātou tu la fono nei lua. O le lafo le lau fionga le whangwhetalai marangang whalalo. Alo whaftai. O le lafo lea maranganga whaloalo leo ato whafonga iai. Whalua. Whalua fionga mistao o whatoanga, mistao whamsnonga ia whapea fori mistao tupe maua, mani mistao diute. O le fisiri pea ora whamaunia le lafo e whingareisa o nome le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. O le a whawau tato ngā luenga tusa ma le lafo o whamaunia. E whatati ese tau manga le fono au whai tula fono mo le malo longa le tae au. O lo sau noa le fionga le sui us fono mo sa nganga tas. O te tāpara o fionga ina I e tula I mai whau au lau sau noa. Tai lau fionga le fonga pitalai. Whalua le nganga pe ona. Sau noa le fionga le palmi e whaftai e whelo tusi. E malpa ia ole. Tanga ruenga wafo ile. Tau tenga ole nei. I tula ia mo foi malosi le tino e to fa wa wenga le palemene tula mal fa lo lo fo talai ia tu sai foi mal fo sanga pe tau fa yat nga moni lo fo talai o le taua o le tula fo no teu male e po le tula fo to fa ile mai tau o le tato o tuno le o se vale il todo aso tato talnoin. Ese mai a isi fala tonga ma tulanga fo I peo na masani ai te le ana a mai so ia inga tana no pasia pitai o le tula fo no le nei ea o le tato mai tau awa o le tamau a inga le o le tato tunu o lo fa pena ona lio le sai ai pui malu ea ilo na tau ale la ule mai tau lo fo fitala pita yana la swinga te tele ia wa mai tau ia e te tau ona tatu la fo ia le to fama le utang na ia mausoli ma ato toa ma ano e walon fatinoina nga fo le tula ia lo fo fitala fa ali se manatu o komiti fatonu e tele fala tonga tato malo fa pena na wai fatino ia tula pita ia no se ale komiti fatonu le o fatula mai ila ule mai tau ya fu tula fono na to ile la fionga fonga fatalai o le fisili fa pena na oso mai pele il manatu e sa o apena na tato te tilo ele malo yesu inga te tele a mai tau le lua fe sulima na fa pena na fa ele su inga
Ia ma tai fono ai le fionga le kovana. Le manatu lau alunga sai ai. Ile nava i tau awa o lea sa tatu wasa mai lo ngasami le. Le fio atu le fionga le. Tai o le tuangai. Ia o lona temi le. La foli mea na manatu ai le suia inga lea ina ia whapenao na tuma waisea. O le pui nga malu. Ia ma aua ne ia afia i se whapokiki. I la ule mai tau. Walu na foi taimia o komiti whatonu e la malaina o tato atunu o se atunu to i titi. To i titi a ainga o matangata. I loa le lesi te mali, i lesi te mali. I loa na pisinisi. Tau te malama le leifo i ai. Le lau fatula i mai le suinga lea. Mo leo tai fono le kovana. Ai o fautuanga. Na lai o Natalia le nava i taimi. Le nava i tau. Au fuala ia lua fe sulima leo ua lua fe lua suma leo. Leo o tue faile suia. Mai tau la nei usunga fono. Le pe le ua vave ea. La ua fionga le palemia ma le naitu. Le nei suia inga. Le ua whanatinati se awala. Le nei suia inga. A o le aso na fianga. Pea fai. Whanga solo pea. A tu mau pea le taitai fono i le kovan. O visilia o lea. A pe nao na fatula mai i lo o lea. Manatu vai. Ia ma le nei usunga fono. E ei se a fianga pea fai. E tu mau pea le kovana i taitai fono. A le asi tilo le malo. Pea fai se suinga. Ese mai le taitai fono le kovana. A wā o mafuanga te tau. Ma mafuanga na lai. O na fai le suia inga lua fe suli. Fautuanga. O fautuanga. Ina ia malu. Ia ma pui malu. E tamau ainga o se tatou atunu. A wā o i. O lo whapenao na whawai ai. O fionga fong fitalai. O atu na ngumno ai ole. Ole nei usunga fong. Ale mai tau. Ole a se a fianga. Pe a fai. E tu mau per kovana. E a vea ma taitai fong. Ole fa solo ia o mafofonga. I mea o tutupu. Lau a fionga le fong fitalai. O le tātou te tālia le sefu enga o le. O le tātou waafo le nei na whatau. 2 miliona nā luai. E o ma le temine. O le tālia le tātou palemene. O whea o whai e le susu enga. Whea afuai. O le komiti whatonu. O la tau hona le whautuanga na awe le minsta. Le na whatau e le wa. Nai fōlinga wa ia o te whaa. Ila atu ina ia whapena. Na sila te toa ia ili tātou whainga malu. Eo. O le komiti whatonu. E ona le whautuanga. Lea ua le iloa atua ili tātou 2 miliona. Ali alawa ili tau nuu melwa ai samu. Wheo whai ai. Le tātou EPC. O le komiti whatonu. Le ngau ili tātou EPC. O le ala tō whautuanga na awele manu. Eo. E le fwoi lau o tātou sile komiti whatonu o whatulai mai. Eo. O ai e a whaina. O ai e a moa. Pe atu lai mai ni pefea. O le matou. Mai tau le na. Leo a anginga ile. Ma o tanei le finangalo. O le neitu. Sila tutoa ia. O se matou tau whaafale maula o whionga palemia. Ia. Sila tutoa la o whionga ile tulanga. Sao le lei oi. Ha me o me sili. Tupe maua. Eo. Tupe fau. Ati na eisio tato atunu. Ile se mele anga. Ia.
ai te tau na tātou sila toa, I lau te lenga, ia pele o no hafa, ina ilu tātou atu. Te lea tina e orofa pena o na fuafua, le lei, le se mea leanga. Ale anganga le na, ale ale mea o le hafa, ina ai, whainga whawai o loo iai le taimile nei. E pao te tilo ile. Ele li pote luafelu wha, luafelu o lima le. Pal tupe tututo. Ea o loo le le. Au mai, le whau tuanga. Au mai le li pote a soi tusili. O loo le le. Ea la tu fuafanga. O le fesili la na le tula I mea tea. E ape a whaile fsua inga lea, ai tu maua I pele. E ko vana I le. I tūlanga I peo nei. A tānamu. Aua ne I lua luangia. Mani whainga whapurkiki. Le anga o I, o le whatu lea, o le wainga o le tamau ainga o siu tātou utu. Na wa whionga le whangwhitalai. Salo o umana wha leo le telo sui mamalu. Manatu. Ia e tu watu I nai la wa whionga le palemene. E malawa wa. La wa whionga le tamaitai minista. E toi sila tutoa ai. O te le tali tonu I lea upu o nai nā le malo. O tātou le malo. Ia. Tātou olo pito waa ma. Fitu nai munia. Whainga wha mataile na. O le ale tō whae. Tele iai ma le mea furusia iai. Ai. Lolo hafo I se mea I finangalu ia. O manatu. Le anga I whainga tā o le nai. Ia. Tu mai nāle. Toi utei o le. Ia. O le awa penao na. Toi sirisila ia. E o tau te whaia le nganga wha porkiki o le toa tele o le nai tu. Ia ma tola I titi. Tātou te whitu nai muni au. A batu a mātou whautuanga. Ia. Sila tutoa ia. Ia le nai tu o whainga malo. Ia I mafuanga tau e peo no. Mahu atu I niso minsta o sau noa le. Minsta tupe mau. Tau. Se melea. Sila tutoa ia. Whainga whawai ale. Tātou partupe. Ia pala me mafuai. Ale tuto tasi e o mai ele fautuanga. Ia o se mea tau a tele. E sea, o I o lo sau ia. E le tamau ainga o se tātou atu. Ale nganga whalolo o whionga whungtala. Tunga awhana, ia neusu ngā FONO. Whaftaila o whionga. E palemene o TOFI te mamatua ele. E whionga e atea, a vema minista. E o mamana. Lau whionga al tama. Whaftai fo ile. E le suia sa whatalua. Leo tula I maile nai tu. Malo le pali. Ia umai whal pali inga, umai nofo na. Ia o le sila mea o lo nofo lo I mele nofo le pali. E malo o le aso o le moto e nofo. Ui o lea, ia o mamana. La o whionga le. Ia langa leo tā ua le sui o sa whata. Ia tu atu lewa no le sui o sa whata lua. E le uso foi no le va. Na alo le fiafi. Mai le uso le luma le tangata la tawalon. Mana ia manongi oni. La losa. Tu mai so song. Song itu mana ia. Alua ia lua. Tu fa tu le lelu. Se tu mai ia. Talos mai ia. Il talia lelu. Talos saya na mai mo monongi lei. Ale la tau nu tava mai monongi liang. E mata mo fiele urfatuina famnianga. Sa no fanelina. E onga sa noa. Pita o fatamali ia. Ne foi lá o sa noa le. Tu tau fanua le mali toa. Ia leo suanga o mountainei. Alanga te tena fa fonga ru tu malo. Me leo o te fa pe atuai. Le ai lo na. E lo na tu langa. O le silsila mamau. Tilo mamau.
mo le manuia o tangata. Ia la ua mea titilo wal manuia o mantu tu malo. A leo se fsu ia ingo na foa. Ia po se tau feulanga se tamai manu lai titua lima. Le io tau titilo. A wai fo taimi fio tau feulanga mangu lai kikele lele. Tau vai se mangu la po a kalo oso. Ia pe o tulanga ia. Ai fa tai tele me fa munianga. Alo. La ofianga tau feulanga. Ia pe o se tau tala talatu le tau toto ni fiaf ia manuia fono. Alo, se a mui o esa fatalua. Tele a wha manuianga le tu al mota. Ia awa te pole. O pua fo le atunu o le masina e malupea ue lilu. Ai lo lo na atalua. Ia wha umamere sa unoanga sa nganga tas. Ia, whaafitai, ai, o sio uso masani a matala. E te o manatu sese e iso mawai a leona. Ia, e whamani atu, e lau no fo inga, ia, ele nei foi, e paia inga lau, whionga riri whepule. Ia lau o whionga whangwhetalai paulea, o le nganga moni, ia, o le tu atu. Sa mātou tu alalo le nai tu, ia, sile te tu ai ai. Ia lau whionga riri palemia, ia malo o waa. Ia, to e fitu nai muni au, tātou atunu, e whapenai. Furisai lava, ia, tua lava le o, ma whapenau na. Tono mātou atoa, ia, manu ia o whaipa lau whionga riri palemia. Ia, wal whatino inole, tātou tula fono. Malo sa noa. Ia, o le au te tele au whautuanga ma tima inga. Tu malu mai foi whautuanga a wale malo. Ia, malo whaftai sa noa sui o sanga ngatas. Ola tu e mai ta watu le tu ar mauta le o tu tele la wani sui. Le o fo mai le sui o ia se maria ke no ar sui ai tu pa ila lo se tu atu la no pa ta malo se usi le sa no nga sui malu. Ile tu vai a fo fala otto. La pa anga le moto le fionga le tu ta fa no ma mai fata si lo fa maleo. Tu pa fo le tangata o lo hotel ton win al night tour mat. O lo fai mataula i le vale na o li siri na e te sau vai ai. E whaftai moltu alalo. O le sau noanga i komiti whaton sa o le lei. Sa o le lei tato SOE. So lente nei na sisi lai. Ua fono uma mo le ruai teimi au mai te fono ma members umo board e fono fatasi. Male mtanga luanga male minister ma to ia le responsible minister, shareholding minister and sector minister. Ka no ai la me tonu ale te sa no ia. O fai unga fa le tonu ale tai fono ma board members. E tato te safal te mi ale fo ina fa tu tala le PC. Le wa sa no ni tato va. Ole a. Ele ai se feso ta inga tai fono ma board members mare malo minister onole al tu la fono na vese ai minister ma tai fono ai fa tai fono le tunu ela tau fo atu nei a sa o le lau sa no por committee le fa tonu le central bank le a fia per SOE e tu matila lona stuto tasi fa foi la tungalunga le tungalumaini si sui a tia tu foi lava tu langa le a sa iai le tai fono nisi la foi mo tato central bank nala na vese ono mela I fa pele tu tia tungaluai o no fo mata na fautu la fono ya ngai na pisinisi a tu le me sefe central bank sa o le lek ma na tu tia lota ngata tai fono I tu poi la fa vita o le na sui e swinga lua fa sulima ele tai milane nei ele ngale tu ngal nei te foto sa se si fai pisinisi e nei fir te fono te min nei e lo po se fai veau po se missionale e po se tangata matua mautinoa e matua tu dotas o e si fi mai la o fiong te fono al malito ang ole na sa no mai ni si ke vo lo se fai pisinisi fai nga fai nga fe kawi mai tatia mai la ngona o le firita nganga le fili ina o komiti le nei langa le laititi tau ai fa fetai I lo finangalo o le tato ba ale te atu ngalu iai o le tau fai tato malo to mo male tupe to titia o mana fai ona tau fai lo le to fatu langa
E toi mau mal tatou tupe whaola le 2 miliona le anawe. Al tatou APC, o lai matua toi fono le whale tonu lai e. E lai po e tatou wha mai pēr pawa, oina pēr pawa. E tau te loa tio na whai na mua iafi lau ta. Mau a kupe le middleman, e le ma whai e APC nga kongiki sao le mitu pisi. Oi lai onga mena, whai nga wha vai ia le tau fono atu nei. O sao le APC e tala noma le mitu pisi na whai afi. Ia wale ma whai no le APC. O na ier tangata ta milo le sa iei o le middleman. Middleman fo na len tato pisa ili poti le na mai sa mo len, ma isi men tato vesi e fo. Uia lea, e ta ua lo fina ngalo. Ai la fo mai fa tu tuanga o komiti le la fili i. Ia, e luma o le atua le lato tautinonga. Ia, ma le ngang wha lolo. Malo, sau no lo fion te malo, ia onisi au vai ngai wha pula i fo ngaluan mo mau. Ia mo popo watu la fono lo tatu tala no ina. La tuatu le vano le suyo ale pata i tupai lalo lo tulai mai. Sau no ia tu sortatu tu la fono tau whaofi. Ia, aftai mo le avanoe. E se manato le nei tu malo, tu sol tu la fono tala no ina, malone taua. Ia mo mona whatu loule, mo ta fono le tunu. E fiola o fionga le fonga fitalai. Ai ale, fionga ele. Palemia, tai o tatou malo, sui palemia. Ia lau ka peneta fifilia. Ia, mai le tule. Ai mai se ia minsta lango. Mai le tule tai o le tua ngai. Ia, sui me mal umo le palemene. Ia, malo, lo lavale. Ia, ai ale a fio, whaurulungo mtanga duenga. Ma whala pop tonga tu mo oti. Ia, malo le unisai. Ia, sa mo Papenana, whaavanoto, teimi tāua, wata po ingo fono usko Samoa, ma lola po whaavanoto, teimi tāua. Se whai atu pesi nao wha māloi leo. Ta mama tua, tu sol tō whinga, mana wala awina, ia whamanuia le tua. Pena fo isi uso mai sa whatalua. Ia, tu maule, whamanuianga le tua ila o fionga, mo pe manatu o wāre whatanu ino wala awina. E le umi foi se manatu au te taritonu. Masalo o le amai aneia ia lau sia utamai fōrasanga le tau whai atu. Ia ona mai ai leo tatou ai tali lo le minsta. Ua pe ua fōlinga e. Leo o mai au matu e. Me foi le eri tu totas. Ia sa ulo to arfa mtalanga i le se tau fiofia. E ilo na le si tu. Ia ai le foi le si tu pe ia la tau alanga tonga vao pe a. Ia ma lo fa ftai ta poi. Ia ta poi inga Samoa fa fong mai fa vanola tu taimi ta ua ta poi ai le fono uso Samoa ma lo fa ftai manuia la tu ta poi inga. O vaenga e tolu e pito e silina ave ere fa ta ua le na fionga le minsta. O pulenga le lei o ia tu maule tu tasi ma le accountability o vaenga ia tolu o le accountability e se lau pasene lau fa o na u titilo e le lei atoa o le tau iaisi siringia i le tu tasi pe a fa pasenga atu i le tu langa tatou tu la fono ai sila lau o fionga i le minsta ma le tu la fono. Teu. E se le ma naia o le tala anga o le whartupe tu tonu. I le tūlanga e toa lima la tō poat. O le mafua anga o le whamatalanga. E toa lima le poata le whartupe tu tonu. Ai na o le lima sfuru afe ngata mai eile la tō tupe whaunga. E le tutusala ma isi tātou poat sia pēna tā ua i tele o taimi isi poat. E tai se lau mon tupu afe alua i lato. Tu sa pele a toa lima. Le ala ua i eile tūlanga to e si i le fitu. E pea tala ina whai atu. O se whamatalanga e tu atu. E sila i eile le lei. E whaatino ai tiu tema. Whaiva o whapena ana whenga iei. Au tu tilo atu fo i tātou tupe na whapena ana fo i mai e tātou whatupe tonu tātou budget support. 2 miliona.
10 miliona mai le profit, ia ma le 10 miliona mai le interest rates, mai le interest, ia nā ma waile 10 miliona, e o foi le tātou lua tolu lua whā. E foi nā foi mai e tātou whātu petu tonu le 10.9 million mai le soaswani tātou pati support, le tupelea mai foi le interest. Ne le eise tūlanga wha le tonu sa au vai atu e tūlanga ia e whātūlangana. Ai pia le whamatalanga na o a whamatalanga e watu. Ia, tangtanga i eise le leit o tūlanga i le. Pauale tūlanga le te vai ai. O pēu whawholinga o tātou whi nau o ai au ai le atua. La ua whalongo, o te leo taimi pēu nao le atua. Ai te ioi mitari tonu. O le atua marana fo inga mana whamanuianga. Ia e le teitai na whasenga i se tasi. E i loa le whamanuianga le atua. I launga luenga e whai. Ioi. E le olo wata maila e tau mitai mai. A o le whatau nuhina o launga luenga. Le siwa enga la o fionga i le fonga whetalai. Tau ala tui la o fionga. O le tātou whātūlangana o lo iengi i le tātou tupe o le tātou tūlanga le tātou tūla fono lo whanga solo nei. O lo nā matanga mai le tātou tau a mataina la o fionga le fonga whetalai. Ia, marisira fia fo ina tātou o tātou puisitingo o mai a tātou pepa. No ina pina mata mai e ale fsiringi e lo usui o le tūlanga lea. Mai tātou pepa o tātou puisitingo. O lo tu mai ai o le tūla fono o le Central Bank, e whaatino le fionga te mai tai kovana. Pita iane tau te o atu tātou whaatino ina. Wa mai fo tātou pōkalanga. Wa ese fo ia le, vaenga la sa wai. E o ilo na whaatau nu ina. Ia na toe soronga le leila. Peo ina ana a mata mai eila o tiritilo. E sinta mai whaale tonu i tūlanga ea. Ola wa aima lau tiritilo lau fionga. Pea o le amatanga mai ana, amatain tau whaale tonu. O le popolenga fo ile tau watu le tele o manatu lau whaalonglonga. O le popolenga i fisuia inga le la tau whainei. Pe ieiso na afianga o se tātou malo. Ioi. E le ai ama se a whaina o whatu sanga fo i o isi tū la fono per tū la fono nei. Paualo na tāua. O le tātou Central Bank, whatupe tūtonu. O le SOE, e whaia e la tau le la tau pa keki, so se SOE ia, a leu te vai atu i vaenga o tātou tū la fono. O le au mai ei lalo. E whaatūlanga mai e le tātou e fionga tamai tai pule o tupe, ia ona aveilea i le minsta. Ia na whaanga sole paua nalo na se senga, lea i fisiri e lau fionga le minsta. Nai tūlanga ia, a tūlanga uma pe nau tā ua. Ia ele aia se, e aia ma se maalosi, o ia i whamatalanga ia watu. Na watu ina e lau fionga le, tai o le maloma lau fionga le palimia, o ia le lau fionga le minsta. Se tangai le tūlanga le lei, sili ona le lei, ia wāre whatau nuina o le tātou, sui ina o tātou tūla fono. O le lau whawasengana ma lau, si whanga le tua le tātou ngaluenga o whaini. Ia, o le tataloa, i eino na manuia, i o le tātou fuafuanga whai. O te no whalonglonga nafi le saunoanga le fionga i le ripalemia, ia te au foi. Wa matuai o tia foi lo langona i le saunoanga le fionga le ripalemia. Ona e taruai, o le mana ia, o le ana saunoa mai wa, o a foi le tūlanga o le tatalo i le, na o i le, pe o le tatalo foi le asolmona, tasiri mea mana o mia, ia manisi mea pito sili o le tāua, ia le na o iai, whaamanuianga la nā le tua, lea e ai nei le sapi, ai nei le fionga le ripalemia, whaamalo i le tau selua tui lau fionga,
O le tatalo ala ia lau le neisui, o le mea sili ona le lei. E le lei mo si tātou atunu, mo le luma nai. Yo le tūlanga nai, e mana o mia. Ai, le i wha o maina lo o awanoa. O mo rea tu le wha malo ma le wha taitele la o fionga le fonga fitalai. Tu sa fo le wha awanoa o te mitaua, te o tuai le papai eina o le primary school le nei tu malo wha fitai wha awanoa o te mitaua. Le foi le malo i lo tu te wha tino la o fionga le minsta o aonga, wha fitai tele. Ia, ua fiasi o mātou tu malo i. Ia fio atu, matala atu a au. Ia, nāna whamanatu atu i leisi vaenga o tātou minsta sa watu i wala aulia. Sa tā pā ia le account al mātou a aonga. E tu, e tō mea rufa. E o mari temine ele ai ma se mea rufa i tōnu le account. Ai te fia i lola po lalme nā nei tā pā ia. Ni tā pā le account. E tu i ene mea rufa. E lea whaina pau ane mea. Ia iai ane manuia o lea tu e so se ngā lunga whai. Whawhitai tele. Tai molo o awanoa. Ia. A manuia pe lea tu e lau fionga te tai o le malo. Ia meise lau au waa whifilia. Ia minsta lango. Ia. Liu mai lei tūle. Ia tu le fionga te tai. Ia. Sui malu umole. La vaenga, ia, mai se foi maua nei masi o uso nei o lo tutuile. Pea le whamatalanga foi lea e le leileanga. Ia, le whailau tūsima. Talenga to ma. Whamalo mole. Malo lango, ia, ma le ofisa malo mole. Tau singo tātou fono. So se awala i so se. Vaenga ese. Ia, ia i pere manuia o le tuai, manatu e, whaatino ai a ngā luenga tātou pūlenga o tātou tā ngā luenga, tāla po tonga tu mote so tātou tu awale le lei. Ia, manuia tele fono uso sa moa whawhitai mo le avnoa. Alo, whawhitai leo fionga sui malu, ale i pata i tu pai lalo i tu sa i fo i lau saunoanga matango fi, ia tasi ia e fo i lau saunoanga. Ni iwe saunoa mai le atu polenga, i le vaenga eo, i lau saunoanga le ai, ta ua mauto fina ngalo whalia, ta inane po fele tu o mauta e te alala mai whaafio ai, ta u avele no fole tu malo, ta ua uto fina ngalo whaafonga le atunu. Pea tu sa i le mai ta ua tōna fo, ia le wasota iau le tu o mauta, ia la atu atu le avanoa i sui o le tu o mauta, pea iese si fia saunoa le tatu tu la fono tau whaofi. Ia, e manatu o leo sa o lei tūlo na winga wa tasi le whawhitinga i fina ngalo o le malo o leo e. La atu le wanoa la o fionga te mai tai minsta, e te tari fwai tau nisi vaenga sa la ngai fina ngalo le mota. Ma le nganga whaloa. La o fionga i le pōpetalai. Mo le fwai le nganga whawhitai i le tātou sa whainga i mauta palemene. Mo fina ngalo. O fesili mamanatu sa whalia. Tu sa ima tu la fono tau whaaufi, mo te unga. O tu la fono le whatupetu tono sa mua lua ono. O fina ngalo uma sa whaaleo e tā ua. Ono le aunga le nāo whainga mea. O le soalau pule, ma whaamanino ma tā upu, o lo whaatala noa ina. Mai e fo ilo tatununga o le tātou sai Lautele. O le tele fo i o sulu, e mawai fi ngota. Tā pena ai le tātou sa folau. Ina ia sao i manu le folau ngā sa moa ma le tātou atunu. Isa o mai tau atu i le Lautelenga o fina ngala whaalia. Pe fōlinga mai o mau umai whaavai le ripoti le IMF. E titi mau sa whaavai mai whaamaumaunga whaaloto i whale o Samoa.
O le tele fo yo mau o lo atu ngalu le avanoa le kovana ma le ofisile o mtanga luenga o tupe. Mga luenga o aso taitasi po operation ma policies. Ai leo le aunga leo le tula fono teu teu o pulenga le lei. Ma o le tele fo yo mau. O lo o faa vai mai ni manatu. E leo iai tutono o tatou tula fono tau fa ofi. Lau fionga i le fonga fitalai. O le autua le nei tula fono teu teu. E le o le suia o le matawhai oi autu pol tutu o tasi o fai tupe tutono Samoa. Ai o le wha malo sia lea o pulenga le lei. O le manino o whai unga whai. Ma le tali atu i o na tiute wha le tula fono. A o tu mau pēlo na tutu o tasi. E tu sai ma tu langa aloa ia, ma whainga le lei wha avao malo. O le sini au tu o nei teu teunga, o le wha atu mau wina lea o le taltununga, ma le wha atu tuanga o tangata Lautele. I le whainga tau tupe ma le pule aina le lei o le tamau ainga o le atunu. O nai vaenga sa mai tau watu ma le manino, ta uai ia fianga o le polkiki, ma ia fete na ila o fionga i le fong fetalai. O se tasi le nei o mta opu sa tele i ai fina ngalo ma fesili ai nisi o sui mamano le palemene. O le popolenga sa whaalia i whaatitau lea i le ono a fia le paltupe tutonu i whainga wha apolkiki o undue influences. Ma tūlanga i ono tūlai mai ai ia fete na. E tā ua la o na toe whaamanino. E le se vaenga o le nei tūla fono teu teu e whaititi ai be whaalawe lawe le tuto o tase o whaitupe tutono o Samoa. O lo tu mau pea le tūlanga tuto o tase o whaitupe, e peo na mana o mia, mo le puipuinga le mautu o le tamau ainga, ma le whaatua tuanga o tangata Lautele, i whainga tau tupe o le atinu. O le mea moni o le wha moe moe au tu o le tūla fono teu teu, o le wha malo sia o pulenga le lei. Manino wha iunga whai ma le tali atu i tiu te tau ave, a o tu mau pea le tuto o tasi wha tūla fono o whaitupe tutonu. Ma le wha moe moe lea i lango ina ai vaenga tā ue lua e te tau o na ngā lulue whaatasi, o le tuto o tasi po le independence, ma le tali manino atu i tiu te tau ave po le accountability. Laua fionga i le fonga fetalai, ina ia au sia lea sini, wa o fia i tutono tu la fono teu teu ni puipuinga, tā ua. E wha mauti no ai le tu mau pea le tuto o tasi o whaitupe tutonu, mua. Ua manino le tu SSA ina o matawha ioi al komiti whaatonu ma le pulenga. O le komiti whaatonu e nafa ma le baba ainga ma pulenga le lei. Ai o le kovana malana pulenga e nafa ma le whaatinonga o ngā luenga i aso taitasi. Lua. O le to'atele o sui o komiti whaatonu o le avea ma sui tuto o tasi. E le o ni sui o le pulenga. Mai au fia i foi ma se taitai fono tuto o tasi, e te tau na au sia ai ainga mautu mo le tuto o tasi. Tolu. Ua whaatatia se whaanga se o longa manino, ma whaavai lunga o anga waa mato mai, mo le filifilia o le kovana. O le awhaia lea i ala i se komiti tuto o tasi, e filifilia, ma ilo sui tau waa anga waa. Ma e nao i la tau wa whautua ina e lea komiti, e mawhai o na whaamaunia ina e le kapeneta. Lona wha, e le tu ina atu e le nei tu la pono teu, se malo si anga le minista po le mtanga luenga tupe, e whaaton tonu pe whaalawe i whai unga whal tupe tutonu, se i vanga na ai tu langa wa manino o na whaatanga ina e tu la fono. Lona lima, e ui ina avea le ofisile o mtanga luenga tupe ma sui al komiti whaatonu. Ona olona tofinga wha ofisa le malo, ai ele mawhai ona palota. Ele whai tauina le quorum fontanga, ma ele mawhai foi ona avea ma taitai fono, po se sui taitai fono. E tawa foi ona whaamanatu atu, ele o se matawhai ioi fau le nei, wa leva ona iai le nei ai ngai te tono le tū la fono, o loo whao ngaina nei. O le ese senga, ua na o le tui whaamanino, ma whaata pula a atili e le tūla fono teu lona whaatinonga. Ono, ua whaamalo si a atili a inga i whaata tau i a ia whete nai.
Le whaalilo whaamatalaga, matulanga tau a mia o te tau na tau sia e sui o le komiti whaatonu. Fitu, o le suetusi mai fafo e tōwhia le pule ma le suetusili al malo, mai ngalue tuto o tasi. Mai yailo na wanoa ate o toa i whaamaumaunga e mana o mia mo le whaatinoina o ntiute. Paenga muli, ua puipuia le tū la fono teu, le tuto o tasi o le pule ma le suetusili al malo, whapea fo i mga alwenga whaatino a suetusi mai fafo atu o le whaatupe. Lau fionga i le fonga whetalai, a sila i nei puipuinga uma, ua o fia le tū la fono tau whaofi, e manino le le o a whaina pe whaavaivai le tuto o tasi o le whaatupe tutonu. Ai wā tili whaamalo si ai le whaavai e mawhai ai o nangalua le whaatupe, ma le tuto o tasi. E awhi ai ma le manino matali atu, i ona tiute tau ave mo le manuia o le atunu. O le mea lea, e le sao whamtalanga, e whaapeo nei teuteunga, ua au mai aini a wanoa mo whainga whaapolkiki, poni a fianga i le te tau na a fia inga albenga le whaitupe tututonu. O lo tu maupea le tautinonga le malo, i se whale tupe tututonu e tutu o tasi, e pūlea le lei, e sao loto mai whaalawelawe poni a fianga i le te tau, mai tali atu, male manino, i le palemene ma tangata anu uma o Samoa. Lua, e winga i le abeseina le kovana, lau fionga i le whongwhetalai, o le isi mta upu sa la ngai nisi o sui malo le mauta, o le mta upu le whaatatau i mafuaanga, ma le whaanga se o longa i whai ai o na abesea le kovana mai lon tofinga. O nisi o fina ngalo sa whaali ai e fōlinga mai, wa whailo mai ai e whapea, wa au mai le neitu la fono tau whaaufi, se malo si anga fau, e mawhai ai, o na whaingo fia ai o na abese le kovana. E te tau na whaasa o manino le nā manatu, mua lava, e lea o se malo si anga fau le mawhai, o na abese le kovana. O lea malo si anga, wa leva o na iai te tono le tu la fono lo whaonga ina nei. Ma o le tele o mafuaanga, e mawhai ai o na abese le kovana, wa leva foi, o na ofia ai le tu la fono. O le mea moni, o le suinga wa whai ele nei tu la fono teu. E le o le whaafai fia ina o le abese ina le kovana. Ai o le whaamalo sia o puipuinga wha tu la fono mo le kovana, ma le whaamanino ina o le whaangase longa i te tau o na muli ta ina. Mo se whaate ta inga, ua manino tu la fono teu e whaapeo ni ese esenga fina ngalo i mata upu tau whainga whaavai tau tupe. Whainga whaavai tau whesuia inga o tupe mai whafo. Matai tu ina o whaalapo putonga tau tupe, po le mautu o le vaenga tau tupe. E le mawhai o na avea mamafu anga faltu la fono, e ave se ai le kovana mai lon tofinga. O lona winga, e le mawhai o na ave se le kovana, o na uale fia le malo. Le minister, po le komiti whaatonu, e se whai unga tuto tasi, ua whai al kovana, il whaatino ina on tiute faltu la fono. Mai ta awa le whaamanino atu, e le iai le nei puipuinga manino i tutono tu la fono, o loo whao ngā ina nei. Ta uputolu, Painga whaavai tau tupe, ma le mta whaioia e whaatupe tutonu. O le whaasalonga tape na ina o whainga whaavai tau tupe, lau a fionga i le fonga whetalai. O te moli atu le whaaftai sui malu sa saunoa le neim ta upu. A wau whaali ai le ta ua o whainga whaavai tau tupe, i le ati na ina o ta mau ainga, ma le manuia o tangata anu uma o Samoa. Pe tai, e te tau na whaamanino nisi o manatu, sa whaalia ina ia sao ma ato atoa le malamalama o le maota ma le atunuu. Mua lava e le sao le manatu e whaapea e tape na ina pe whai al kovana na whaatupe tututontu a tasi whainga whaavai tau tupe le atunuu. O le ati ina o sa whainga whaavai le malo e au ai ma whainga whaavai tau tupe e muli ta ia se whaangase o longa mai a ea ma manino. E au ai su e suenga, whaatatanuanga, so ala pulenga, mai loilonga, mai paanga uma o lo a fia. O whainga whaamai amata mai lava ilu i tau mwhawhita uli, o lo whea ngai ma le atunu. O na so ala upule lea, ma vaenga ese o le malo, pisinisi, whaala putonga, ma tangata anu, ina ia mautinua, o lo atangia mai ai mana o ngamoni o Samoa.
O le mea lea, o le saunoanga I whapea, e whai ato atasi, e stangata ato atasi whai unga, e le whai whaavai tau tupe. E leo ngā tasi ma le whaanga solonga, o loo whao ngā ine le malo Samoa. Lawa fionga I le whonga whetalai, o te tau fia wha mawhalawa I whata I ta inga whai ngofie, ua mai an whai lo atu an nafi. E whaali ai le tāua, o le iaise o se whale tupe tūtutonu, e malosi lana baba ainga, ma mawhai o na tali atu I suinga o loo tutupu I tutonu o le tātou tamau ainga. O le isi lui tau tele lea iai nei, o te wha upuina, o le ai o se early prevention approach. E le te tauana se ilonga e o mai le whaafi tauli, po o scams, po o whainga tau whaabalea I tono Samoa, o na whato a whai lea o whainga whaabai po tātou tūla FONO. A sila sila I le au tau whaabalea le taimile nei, o loo maa losi tūla FONO I tono Samoa e whaasala ai. Ai longa I whainga o fia o na sao mai Samoa, pe a whai e maa losi a tātou tūla FONO. O tului ma le afianga o ai tā lafu I a inga, lawa fionga I le whonga whetalai. O le taimile nei, e le o au fia le mtawhai oi whāton tonu, po le regulation al whaltupe tu tono Samoa, I pisinisi ma whaala potpotonga tau no ngā tupe, o loo maua lunga tului e tutongi. E le o au fia uma pisinisi whai lau ne tu la FONO tau whaofi, o le credit registry, po wha maumaunga mwha matalanga tau no ngā tupe, il tato tu la FONO pato amaea, na pasi e nātu nei, ua nao whale tupe commercial banks. O le siasi o manga Samoa, e tele whaalabelabe, ma tiute I aso uma, e manao mia I pea le tupe. O le tele o a inga mtangata whainga alwenga e maua lalo tongi, wa oo I tūlanga la matia. Ona o le mamawhau ai tā lafu, ma le maua lunga o tupe, e toi tutongi atu na I lo le tupe, sa lato noina I le amatanga. O le wha maunga le mtanga alwenga o wha masinonga I lana li poti wha tau sanga, lua olua lima, lua olua ono. E afe lua se la uiva sfulbalu, small claims po tangi. Sa wha mawina le wha masinonga, e fese o tai ma ai tā lafu, e I lalo ifo le sfulwafe. Lea ua le mawhai o na toi titongina. O le toatele o I lato nei, o mātua nopo toatasi. O tangata e maua lalo le tupe maua, po a inga e toatasi le tangata whainga luenga. Ma le mafua anga lea, e tā wai, le iai o se whainga maalosi o pūlenga le lei, ma le vava ainga o tūlanga tau tupe. Ina ia mwhai ai o na maua wha maumaunga tala whea ngai, ma ilo, pe mana o mia ni suinga I tūla FONO, ma whainga wha avai, e pui ai le manuia o tangata anu. Ia manino foi, e leo le wha moe moe o le malo, ina ia tau fia ai no ngā tupe, po o le wha whainga tā ai le avanoa o tangata I fsosoang tau tupe. Ai o le matawhai oi o se malo, e tali atu, I mana onga o tangata, ma puipuia I lātou mai tūlanga, e ono la matia ai lo lātou soifua manuia, tau te mau ainga. Ia, Maria whenua lau fionga tamai tani stalo. Ia I whau la vea mai a whale ati toru la tua tu lewa no. Sai ele tal to nunga se mai al for sanga to tal to no fionga ni ti o tuai le fa sili lo le pe o su polo le tele o vaenga. Ole me la valente tu li loe. E lo sui. Ale sa no le fionga ele mista. Pe o fa mautuina le tofiaina o le pule al kovana. Ele tu sai ma tu la FONO. O tu la FONO le manino. O mo tua fa teleina au wala e fa malo lo ai le kovana. Ma le principal act. E na uta uai upu nei fia manino ai. Me fa popo ia. Le au ka maua fa Samoa. The negligence te fa Samoa mai I. Fa tamala tele fa tirino tuti fa tu la FONO. O solia e se tūlanga mātu ia whai pea. Le winga lau telenga. O tele atu ia inga. Le awa ona o te saunoanga le fionga le misa mai la matanga. O le pui atiri o tutu o tasi o le whartupe. A le watu e mātou. O al mele le sila o fionga I tali mua mai ai. Le o tādia. Po o le a ni lapi.
ni lape sa ili tula fono le afsu lima. Awa fa fa te inga o se me o lape le o nanga ale ko vana malam tanga luenga. O mafu ai ni swinga. E au noa mal silfia, e au noa mal environment. O le ko vana male malam tanga luenga. Mai le amatanga fa inga ni tula fono wala le lenga tele matofsili. O tele matfi malam lama. Le pensa noa tu nei tu. Ele follow process le tula fono le. Lono winga ai vaenga. O naita mu fai o to na pe mai le matanga luenga ma ko vana pa la to ye fe tu la fono ma o le matua manino le fo o mai le fe awala mf o le matua manino mo mautu le lo afi sulima e le mo mia se swinga se vanga na isi me la itina covenant nga ye pe me le fi sile lo fiong e danga tele upu ye wa mai me fo ai le mam lama tele wa le examples po ta inga mai ma fa lava Ia, whaafonga mai rau whionga te mai taimin stai tu saad whaula vea whalea te toru la tua tu lewa noe whawau rau sauna. Ia, on sai mai lau whionga le whaipule. O le alava e batu wholesanga. Ia mai o ia tuai vaenga ia pe o na e tau silingia. O le whai whailo nisi o vaenga. E le tau ona whaatali ia le tatou whaltupe tutonu. Se i tupe mai, se i tupu mai ia ni whawhita auli. I tono tatou tamau ainga ma le atunu. Mo tau si fia foi. So tele atangata e o atu. Ia mawhailo atu fo ile lato sa. Peila o le whailo atu tato tūlanga leo tato tului. Ia, molto si fia, ia wana o tato commercial banks, ma money transfer operators. O lo regulate lalo lea fo ile tato faltupe o tututonu. Ai le faso solo atu tali ia le minister, mo le si fia mo la o fionga petalai, ai mais fo ia le mota PALEMENE. Ia, ole wowo o mai le vaenga lon tolu, ole mtai tuina o whala tonga tau tupe, ma le te atu tupe whaso tu la fono. Lawa fionga le fonga fetalai, ole isi mta apu tau, ole mtai tuina lea o whala tonga tau tupe, ma le te atu tupe maua mai whainga whaso tu la fono. Elena tia le atu nu ole patu plaia o lui tau, e feso o tai ma fuala au whasaina, ma isi sori ngatu la fono onga onga. Wa tatou vai le tele o sfainga leo le maua o tino i tupe tele. O le fasili lai fasili ngia pea, pe fea, o na wha mautinoa, o lo le lei, ma losi le baba aia, o le whengasolo ai o tupe, i tutono le whainga tau tupe sa moa. O inai tau wai le mtafa yoia pa tupe tutonu, le matai tuina, ma le wha ton wina o wha la potpotonga tau tupe, ma le lango ina o tau mwhainga le malo, e pui sa moa, mai tupe maua, mai ngai o inga whaasau tu la fono. O le te atu fuala au whasaina, mai si tu a inga sori ngā tu la fono tau tupe, e le o se matafa ioi mo na o leo. E mana o miere ngā lue whatasi, o whaala putonga uma le malo. E hau fia ai mpal tupe tutonu, ina ia mautinoa, e pui tangata nuu, malta mau a inga o Samoa mai nei a fianga. Le mafua anga le tawai o na mawhai e whainga whaavai matu la fono, o na tali atu i suinga, o lo o babe tutupu le si o manga, o lo o tato iai nei. Atu ai tu la fono mwhainga whaavai, e tuai foi o na tali atu le malo ilu i tau, o lo o whengai matangata Lautele. Lawa fionga i le fonga fetalai, o nei whataita inga e lua, e leo whailo atu i nei e whaitio ai se tangata po se whaalapot patonga. Ai olo whaalia ai le mafua anga i te tawai o na tū mau le malosi o pūlenga le lei. O manino matawhai oi, ma le mawhai e le whaitupe tututonu. O na whaatino le leila na matawhai oi, mo le manuia Lautele o Samoa. O le sini au tū lava o le nei tū la fono teu, o le fseo soani lea, e whaamalo si a atili, le whaatinonga o ia matawhai oi. Mo le saunga le mūtau tamau ainga, ma le manuia o tupulanga o Samoa le taimi nei, ma le lumana. O isi Siapo Lautele sala ngai sui madu. IMF masue tusi o whatupe tutonu, lawa fionga i le fonga petalai. O te fia whaapopo atu inisi o mta upu sala ngai sui malu, o na lo tantonunga, e ta ua tele le sao, o whaamatalanga e tu ina atu i tutono le nei mauta. Ai mai se mta upu efso tai, ma le whaanga yo inga o whaalapot putonga au tua le malo. Sa yesi sau noanga ni whapea mai ai whapea o le IMF e nā te su e tusina le whatupe tutono Samoa. E tā ua na whaamanino atu i le mauta, ma le mamalo le atu nuu. E whapea,
A whai o leo winga o lea saunoanga o le IMF na te whaatino ina ngā alwenga tausu e tusi, aloa ia o le whaltupe tutonu, e le sa o lea whaamatalanga. O le whaltupe tutonu e iai o na whainga whaltu la FONO, ma whainga whaapulenga e whaatino ina ai ngā alwenga tausu e tusi, e au fiai le komiti o su e tusi, ma su e tusi tutuatasi, e tusai mai a inga o tu la FONO. O le ipoti whaltausanga e whaatino ina e ala i awala ua mai e whaataatia, ma tu ina atu i pūlenga mwhala potpotonga, o lo iai le matawhai ioi, e talia, ma ilo ina ai le lipoti. O le IMF, e avea mapaanga mo whautuanga tau tamau ainga, ma whainga tau tupe. Ai e leo sana matawhai ioi le whaatino ina o su e tusi aloa ia o le whaltupe tutono Samoa. Mata apulanga e winga i le niu mane. Lawa fionga i le fonga fetalai, na iai fo ini saunoanga nga i lea mata upu. O te fia whaopopo le saunoanga le fionga le palemia, le mtawha ioia so se minister tupe, ma so se malo, e vava ai pea i avanoa tala fia ngai, e Siapo Lautele ai avanoa ta wati nai, ma puna o al tamau ainga, e manui ai tangata nuu. O Samoa se atu nuu e whaingo fia o na afia i malawhale natura. O suinga le tau mapsuia inga le tamau ainga le nalangi. Ma le mafuaanga lea e te tau wai o na iai se va ainga mamau, ma sa ili pea awala e Siapo Lautele ai avanoa ta wati nai, ina ia le whaalangolango na o le tasi, po le lua vaenga le tamau ainga. O le mele a whai si sila le malo ine avanoa fau mo tupe te whawhainga alwenga, o teknolosi fau, po isi ati nai, e mawhai o nafso soani le whatupla ia le tamau ainga, mga alwenga mo tangata Samoa, o se vaenga masani lava le na o lona tiu tau ave. Mafu anga tu la fon teu teu, ma whaanga solonga sa mulmuta ia. Lawa fionga i le fonga fetalai, sa iai fo i finangalo sa whapea mai e le o afua mai nei teu teu ngai ngā luenga masani, ale mta ngā luenga tupe ma le whaltupe tutonu. Ai wafua mai se finangalo le malo po le minister. O te fia fsili atu ma le angang whaaloalo. O ai le malo, pe a whai e le au fiai le mta ngā luenga tupe ma le whaltupe tutonu. Mole sila fia o nei teu teunga, e le o ni manatu fau pato atula i mai. O lo o au fia i ngā luenga whata atia i te tono le finance sector plan, lua olua tolu i le lua olua fitu. Lea o lo o whailoa mai ai le mana o mia, o le toi ilo ina, ma le whaafauina o nisi o tu la FONO, i te tonu o le vaenga ma oti o tupe. E le ngata i lea, ua mai au na uwia e le nei tu la FONO tau whaofi, a wala aloa ia, e mana o mia mo le teu wina o tu la FONO. Wa au fia ilo ilonga, ma whautuanga, ale komiti o le toi fuata ina o tu la FONO a Samoa. Le official lawyer sili, o le mtanga luenga tupe, pa apea le whaltupe tutono o Samoa. Ma ua iai foi tala noanga ma ilo ilonga, mai pa anga tala fia ngai, e au fia ai ma le IMF. O isi tiuta tato whaltupe tutonu, o le whaatino ina, suenga, po le ale neim ta upu ilona winga moni, ta i tūlanga i tau investors. O le whainga le nā o whautuanga whainga whaamai. Ai le tūlanga le iai nei, le na o le tapisa, ai le i whaia se suenga, po watu ina mai se li poti aloa ia, e whaapea mai ai, e le lei, pe le foi, le cryptocurrency. E tele foi potential investors wo o mai e whalau loa lato mata upu. O le process le iai nei, e refer uma i le whatupe tutonu, e whai mai le lato assessment. O taimi wa toi maua mai le li poti, ai isi foi taimi, e whiu whatali se li poti e whatupe tutonu. Ma o te mauti noa foi, o lo o filongia investors le lei, ia ma investors whale le lei. Ma o lauwa ai, o le alava o lo o toa le due diligence process, e te tau na manino, ma whailoa le atu nuu Lautele, po public information, pa matalanga uma, o le kapo due diligence process. Ma ta upu sa ta uai ta i te maita, ia wha pitoa fo i le wha malo i te maita, o lo umia tu langa wha ta i te tono wha tupe tu te tonu, ma le tele o wha alaput putonga le tatou malo. Ma o vainga le nai sa ili ngā malo le i tu te maita. I leo se mata upe whaatatau le i tu pā, po se tau vanga, i le vāua li i mata maita. Ai se whailonga leo le anga vaa, o to mai, wha maoni ma le ngalue malos,
Umawhai ai o na lātou tau abeina nei matawhai oi tāua. Ma o tātou wanga nuu Samoa, e maua lunga lo na whaaloalo i ta maitai. O le atu nuu, o ni tausi file mu, o ni taitai, ma ni whauwhau tua i tutono a inga, nuu ma le atu nuu. O le ala, e tala whea ngai o na tātou whailoa ma whaamanatu, o lātou sao i le atu ina e ina o le atu nuu. O le neitu la FONO, pe aisea, e tā wai. O le neitu la FONO, e le na o le tali atu i mana onga o le ASO. Ewa tā pena mo aso whainga tā, malu i tā we ono tū lai mai le lumanai. O le matawhai oi al whaltupe tutonu, o le whaamautu lea o tamau a inga. Ina ia mawhai o na ngā whatia so se whaalawelawe tū lai mai. Ai mai se whaalawelawe e le i valo ia. Ma o nisi nei o lu i tā ua uma o na whatai a i mal tātou watunu, mua, pa u o tamau a inga. Financial recession. Le vaitai me o tasiva balu o, ai mai se tasiva balu wha, sa whea ngai sa moa ma whainga tātou tamau a inga. Na mafu ai suinga mpol kalame toi fuatai, na lango ina, whaalapot putonga whaabao maa loe pe o IMF. Ma o nei tūlanga, na whaailoa mai ai le tā ua o whainga whaabae, maa losi tau tupe, ma le matai tuina le leo tūlanga la matia. Lua, o mala whaale natura. Ua masani sa moa ia afianga o a whaama matangi malolosi. O nei whaalawelawe, e a whaina ai atina e te tele, o pisinisi, ma tupe maua a inga. Mai mana o mia ai se tamau a inga malosi, e mawhai o na to e tali vawe atu. Tolu, whaamai pipisi. O le whaamai o le misela lua o tasiva ma le COVID sfulwiva, na afia tele ai le atu nu. Sa tapuni atu a oi. A afia pe malanga inga maturisi, ma whai titi ai e vanoa whai ngā luenga mtupe maua. Wha, swinga o whai ngā malom, whai ngā whapolkiki. E tā ua le iai o whaalapot putonga tutu o tasi. Ma whātua tua ina, e pei o le whaltupe tutu tonu, ina ia tu maupea le mautu o le tamau ainga, tu salaba pe iai ni fesuia inga i whainga malo. Ma le malo si e whaalapot putonga, e sili atu lo na tā ua, na i lo le tangata taito tasi. 5. O lo tātou whea ngai nei, malu i tāua le suau. O le sitia mawalunga o tāua suau i maketi whaabao malo, wa fia ai Samoa, o na le tātou whaalangalango pea i o loa mai fafo. Ma o nei tūlanga e a fia ai tau o whelaua inga o loa mai soifuanga Lautele. O le an tātou baba ai ngai luma, e mautinoa, o le ato i ai nisilu i tau sanga o lumana. Peitai, a whai e malosi whaavai o tamau a inga, le leile pūlenga, ma malosi whaalapot putonga, e pei o le whaitupe tutonu. O le a mawhai e Samoa, o na ngā whatia, ma manu malo i nei lui tau. Ma le sini au tu o le nei tū la FONO, o le whausia lea, o se tamau a inga mautu, saonga le mu, ma ngā whatau li maina, mo tupulanga, o le lumana. Ia, manatu o le au te lenga le nāla wa fionga i le fonga fetalai, ia e a ngā ilava i tūlanga o lo o tau mawhai e tatari atu, ia vae ngā uma e pei o na pesilingi a fo i ele malo al PALEMENE mal whaaloalo. Ia whewanga tole. Ia, maro whaftai sao noa lau whionga le minsta. Lo tula i mai le whionga i le teitai o le itua ngai la tua tula. Lea ua whawhonga le mota. E tali mai al malo. E le tulanga ia le tuto tasi. O whai unga whai le ia awane i a fia e ni tulanga whapolkiki. E matuale ai masomatu taltununga saunanga al minsta. Kwa fia le whaltupetu tonu. Wala o nau tula i atu. Ina ne i awa e Pascal tu la FONO. Awa le i taina i atu le vaenga whaile nei. E yo eina teu teunga. Mātu tele ina teu teunga whaile. Ia, o lo tula i mai whau la vea whalea te tolu. Haftai lava. Haftai le o ole ngala ngale mea ka ore audit. Ngala mai fo ese kasi o sui malu ngai kul miska me mo mo haftai. Le rau tali le fionga minsta tupel tu langa le audit. Le tatu ka tui.
o le ai audit le ia le Central Bank le external auditor o le PDO na umana ia ai al mele fai atu ai le mele la IMF. The IMF provides safeguards. The IMF mai la tau mo ta iala ma me va ai ia aua ne I se esele ngā runga Central Bank le fai mai meo whenga wha vai masani. O whenga wha vai ia Louise Fiki, New Zealand, Australia, Amerika, misimia. E kai kukusa ho ia whenga wha vai ia kasi ia whenga wha vai la IMF le ia e kapsusu ia I lea kuhu, malea kuhu, a mea kasi. Ai whaftai. Ia o lea o fia, pe whenga whai atu. O lea ngā mai le annual report lea teipu mea ngafi. Ngai audit mai kua. Mai fast fulu mo kupu milionga le polofiki ia le Central Bank. Longa lua. O lea usa o ngole le whionga ele. Le mea leo le new money. Ia whamarua kua, o le mele mo karongo kua. E mo kiro karongo kua investment. E ese le new money. Ese le new investment. O new investment ia whafkai o le mea kaun whai. A o le new money. E whaisi ese senga. Mea ia cryptocurrency senga sa ngō mai ai. E amaswela le mele langa leo sa ngō miska le whionga i palmia. Le mea lea o kou hawakau. Economic zones me whapenga. Alona winga, a pia fōringa mai. O lea e teilanga i koku la whongo le whai. I kalia mea ia. Mea kongo langa lea wako ele mako whaukuanga I mea ia. E mesela, e o kiwhi malawa lau whionga. I mafu anga. O whaalau kele ai awa ngoa e whaamaro roa ele. I kai whongo o ele. Le pule Central Bank. Po pia i se an mafu anga o whaalau kele ai. Wale sa ungo mai ka hofi ia whaamauku. A lea o whai ka wokungi. O ke lea o kula whongo. O remove o le Central Bank. O le kovanga o Central Bank. Ma le whaalau lava. Malo whaftai, ia la tuatu lewa noa te tai o le malo. Ia, le awa tui le tarifai o le malo. O le ua umana wholasia I malai le tali. A le whionga le tamaitai minista tupe, whea ngai ma le tato Central Bank. O le whionga fo le minista tupe, o ia le ko vana le IMF, tato. Ma reila se si lunga atu. La tato worola, la tato tarano, le ua batu pufai. O le ua uma le tasi lua toru leu tato o me le solo na toru nei tato taranoa. Ma ua uma foi na mato fola si atu. O le fina ngalo lea o le tato whainga malo. Whainga malo le to te sauno mai e le na o Samoa le nei. Au nei o lo e le lango o Samoa. O le winga le na o le upu. O le meo lo iei le fina ngalo Samoa. O le meo le na e whai. Hape ona mātou whai atu. E leo tu ua lo tau whautua mai. Tātou lafo lea mamori mau Samoa. Po wheo iai e o lo te tepe lato whātou tuanga lea mai. A leo wha leo tau longon. E no manatu lea, tātou awele iuta. Wha leo pēr lo tau wanganga te tepe o no lo tau tana tari tanunga. You are responsible for your own opinion. Hey, you are. Pule o tau. Al malo, e le whakaria ia o kou. E whai al malo le mea ua tala whea ngai mo le malo, mo le nei taimi, ma le nei no whoinga. Ala le tau no whamanino atu. Pau ala le vala. Le no ua ngani e tuai, wala no le ure no whameli tupu fia. O le anganga le nei, o le tupu, o le whaabevesi o fina ngalo. Le whainga luenga le poisata mwhai e tua le sui whala latai. E le whape whai nei swinga nei, ono mai aba, tu lau lava le tau o sofa. Le ai, ufuanga le malo, tato vavai mo le lumanai. E le fau le men nei o serious protection, ini mea se sema ni me wha le tonu, ili lumanai. Ai le whape o whai atu le kovana le sa whai, taimina nei. O le mātou le nā vai ma mao mo le lumanai. Ina nei mea ane wa tūlai mai sesi kovana. Ia, na tato oro lei o onga le tala whea ngai. Na mea lava le mātou te angani atu. Iau tau mari le. Whainga wha vai al whainga malo le nei. Sila I sila sanga e mauai so swani mo le atu. Ia leo whai atu. Le lalolangi wa sui. Le wha pela la whatu la tātou so ona sui. Sui I le me tala whea ngai ma le lei whatu la whonoina ma pui sa moa. Pui ringa lea. Te watu nei. A leo wa whola sia e tau te ia pule o tau.
Pure lau fionga le fonga fitalai pe fai stato palo ta tau walau po ia langolango tu la fono pe le ai. Au le malo e tu mau. I lona taritonunga o le tu la fono le ni. E manui ai Samoa. Ia o leu fai una lau fionga le fonga fitalai e tato waloia tu mai le lafo. Ian fa solo leo le maua le abano e toe ave ai oile. Tato komiti ha le fa solo. O mai le atunu. A fio mai Samoa e. A mai o lato fina ngalo e whaari le mea nei nantoe foi me le tono le tato mot. Ia polo toa soso ni atu le lau fionga le fonga a lewa umana sa usi fina ngalo le mot. E la ave le tunu e toe me whalitara noanga po feo ta tia le lato fina ngalo. Ia ina ia maua le tasi le so ma le ngang whaaloalo. Malo whaftai ia la atu le ia le sui o whale alupo. Taila mo lava noa. E ai lo ngona I maota le saunoanga ta ua le fionga palemia. Paua leo se tu alalo. Saunoa manino lava. Swinga nei wa fai. E le mo o le ko vanalo iai nei. Pawhitai. O le manatu fo ina e le. I fai atu fo isa manatu fa apea lo iai. Ai ta ora ni whina ngalo fa apea mai. Se I fai ne I sau se isi tangata I luma. Le sao. Ale wa fai atu ngal tu la fono e pui pui ai. Ai se ale mea ua ba ai ai I luma. Mena venana fesili ai, la mea la asui ai. Wa iei se mea ufa ale tonu. I le au nanga a leo lo wa ai le Central Bank. Pero mea nai alena po poe. Sa mea sui se mea e leo leanga. Ia o lewa maua lo finangalo, lewa maua, o lewa maua lo finangalo, e tu sai o sao e fatu tuanga e sao noanga le fionga le panemia. O la e ia fonga vai uta au ngau au tele mafuanga le sao noanga le fionga le panemia le no maua. A fai e lo e nei, e e po lenga le anga I luma inisi tai tai e fou mai o le malo e tai tai an malo. O le au te lenga o tau sao noanga le na wha manino le le fionga le minstao tupel vaenga lea. E la le manatu. La se o wafea ni fa malo le minstao tupel no o vatua lea. O sau fai unga tu sau noanga. Au lo tau tu o lo angai le malo. Se fa manino le vala lea. Se io o yese tala al fonga fitalai a mata maltato pe sittings. Mori atu whaftai lo fionga I le minsta. Fa malo sao no lo fionga minsta ta tonu o manino mamai o iom ta upu salanga e sui mamalo fa tau tu la fono tau whaofi. E tu maupea, le malo sultino, maritomai fa au pengaina e le tua. A wā tau aveina o le mtanga ruenga o tupe. Se o fa manino le tule a tu sal a matanga o tato pre-sittings. Ina ua avatu le avanoa tau te sau noa le tu la fono tau whaofi nei. Na tamua le fionga te tai o le tuangai. O langa o lolo o wha mau le official fono. Sau noanga to mua e te ena e le vaenga wha o whai o lo aia ia a ia tau o tangata tu la fono nei. Peitai, na tu avanoa tu lava le fonga fitalai. Langa lai wha fonga mai o tau tu malo po feo ta oto ai o tau finangalo. Sa wharia foi o tau finangalo ma te talo mai. Se tu atu tu la fono tu te whai tau ma mai o iai, luas fu mar whai tu la tu atu leva no, se iau lia le aso lua. Ar sau ngoanga mua marita mua le tato pre-sittings, te enga el vaenga whau whai e pui puia ia tau tangata le tau pipi. Sa u whaatali sau ngoanga na mata mai ai le ilo ilonga le tato tu la fono tau whaofi nei. Sa no manino lau fionga le taitai o le tua ngai. I lo fina ngalo e au mai o se sui o le pā. O le upu moni sa u whaatali ana whape te sau noa pe o le sau noanga leo e sau noa mai. E ta ui ai le vaenga whau whai. O le upu moni o le whai unga no foa. Le mwhaintu atu se awa noa e au tau. O tau umar vaenga whau whai le tau pipi. Ai sea. O palemene whaatemu kalasi e sau noa lor taitai. O le au te lenga nao se vaenga whau whai. O lea e whaatulanga maalo ia I tonu o le palemene. Ai o te whawhetai, I le atua, o leo te tala le awanoa mo tau. O le vaenga la leo o e sau noanga le fionga le taitai, o le itua ngai tau te ena, le tula fono tau whaofi. O le whai ungar no fo, o le tau whai ungar na. Ana se mea ane te sau noa le amatanga e a mai ilunga, I se mata upu whaaloto I whale, ma le whai unga le vaenga whau whai.
o te whaamaruru atu, e le taulana maua tau awa noa. A o te whaftai le atu, le whafonga tau tu malo, whiwhilia o tau. Wheliri whai eri whina ngalo whai pule o lo sao whai i ira vanga whau whai. Pe o lo tau tai tai, po o le tu malo na whiwhilia o tau, o le sa whatali elu no fua. A ui o lea, le ua mai whasisilanga a le fionga tai tai o le tuangai, ia o te whaamaru atu. O la ahalu a tātou le prosese māsani ia inwhatino ai tātou. A whai o le whinangalo lava le o le tai o le tuangai o le whaamau ia i mātou. O na o lau o fionga lava te tu la fono. A le tele o au te tele. E a mai a whaafautuanga. O lo au mai whaafautuanga le tele o whinangalo sui. O le naitu o le maotai ngai o le malo. O le mele o te whaamalu lua tuai. O le a tātou ua le prosese ma le whaatatianga o ngā luenga o le so. O le a whaawau iai tusa o ngā luenga whaatatia o le mota. Sili, po le a whaitauina ne tu la fono tau whaofi o teu teunga tu la fono whai tupe tu tonu o Samoa, lua whenua sun maleono, i lona whaitaunga whalua, o eo finangalo iai sa unua mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Tu la fono e teu ina ele, tu la fono o whai tupe tu tonu Samoa lua whisfurma lima. E wha amalo si airi wha apu tonga, o tiu te tau ave, tu to tasi tu lang tau tupe ma le mwhai mtali atu wha tupe tu tonu Samoa. Ia wha tu wina stai te fono komiti wha tino e tu to tasi, ma ia ai tō whinga manino, wha tu langanga o wha tinonga ma le wha tu lai seina, ma mō mta upu e so tai ai. Tu sai ma tu la fono tu mau, o rea tu natu tu la fono tau whaofi o teu teunga tu la fono wha tupe tu tonu Samoa, lua whelua sifuru leono. I le komite o tupe maua ma tupe tongi, mo le iloina ma toe li poti mai le fono au, i se fono tanga o lumana. Tato se mai le si tu la fono tau whaofi. Tu la fono tau whaofi o teu teunga tu la fono o tupe teu, whawhai ngā ruenga mai fafo, lua whelua sifuru leono, i lona whaitaunga whalua. O te tāpā mar whaloalo lau whionga ni minister pisinisi ala manuia malepa. Lau whionga le whangawhetalai, o te whātau le lafo, e whaitau nei tu la fono tau whaofi, teu teunga tu la fono, te peteu, whawhainga o ngaina, mai fafo, lua whelua ono, rona whaitau ngā whalua, o te whietau tala, whamanama iai. Whalua minister tupe maua, minister tinamata mai tai, mari minister tupe. O te tāpāra o whionga ni minister, mo lau sauna o whamamlam. Ia waftai lau whionga le, o te lai mo lau noa. Ia te mlatua le io sam talanga i tu la fono. Ia ado whatu lau pa ian mota. Whio lau whionga le, konga whetalai. Whio lau whionga le i pāri mia. E lau whionga le sui pāri mea. E whionga i Mr. Kapeleta. E lau whionga le sui whongwhetalai. E whionga i sui Minister. Ia utu lai. Ia, patu lau nai tuan mota. Ia te whia, sui tu totasi. Lau whia lau, whionga le whelautusi. Fono, e foi le, pe lo fisa. E foi a polisilio, tanga ruela. Sui ofisili, tanga ruela ma, aptoga tu moti al malo. E al malo Samoa, poto mai lei, su la adesso. E tu foi e fatu loule. Fa foanga Samoa ta poi. Me mota malawa. E poi e fatara lei. Poi e falanga nu. Ia talan foi pa io Samoa, la le tulu mau. Te mato au lewa ngā fōleata, pe whitalai ngā pa ia tea pa ia lala. Tau foi ata tau leia, pe sa fia whinga le alta mai tai, tu tonga. Lea foi u tātou sirwhai, le maunga wau, le ora maunga, le ula mea i te soifua maua ma langi maa, ia lofa, tātou tāpau siri langi. Via rāre atua,
o na alofa mnonga le. Fatal fatu, ma lau fong fifia, le vai ngarasu, kamba lor te fomawa, lange mba, ia pa ia maulunga panemene, Samoa, kamba FONO uso, li po ia upu, ia wase manuia Samoa, e mata iau. Lau fionga le fonga fetalai, ia utura ia maleava male, Lautele, e fai do fon mota le, tula fon tau faofi, o teu ina, o tula fono tupe teu, whainga runga ina, mai whafo luafe luonu. Tula fono o tupe teu, whainga runga ina, mai whafo luafe. Sa fau si hinda, mai whamoe moe, mai naunau tainga. Nei whato sina mai, ai tupe mai whafo. Whainga runga ina, I tono Samoa. Le ngata idea, ia whamo tu foi, mamanoa, mai ata tau, tātou tangata anu, Samoa, ia waiai ngaioinga, tau tamao inga. I le lua sulima tau sanga tuana yatu, tau mai teminei. I wa tēring suinga, mai tauina. Whātua ino pisilisi, le ngata I Samoa nei, whapea foi lalulangi atoa. E mo Samoa lava ia, mai tau matanga wanga marwhainga malo. Ya, wai suinga ma lui tau. Le stalaina ma le fatino ina pisilisi. Ai la tau mai fafo. E lori tangata anu o Samoa. Ulis foi, oi la tau nei. Unga lue fai paanga, fa paanga, ma ta tau tangata anu. Fatino atina e pisilisi. Lova pena foi, no tau tia inisio business ata tau lava tangata anu mai tiro foi le tu tau le whainga whatawanga e ono pui ai ata tau business lai nei lau whionga whanga vetalai lea na esto whaare whainga malo e tau reilo nei tu la FONO e fua e lungo asiri au tu nei mua e whamanino nisi o whai upu o le tula FONO e peo le whawinga ina o whaupunga manisi o whai upu whapela la fua process mo le whatino ina o ngaruenga lua toi loilo o fitunai o whatatianga o le lisi whaleoleo ma le lisi whatapulaa I tono tula FONO me tolu ilo te toa tarosanga ai la tau mai fafo mo le whainga runga ina o ala tau tupe I tono Samoa. Ne mo tinoa la tau o lo tarosanga mai o la tau tonu ia e o naina bisinisi. Papea foi ma le mau tinoa e le ain I ala tau morianga whare tula FONO ma e le ia fia foi ni whainga tau whatupu whabalawe. Dia mor puia de Siapo Lautele ora tunu. Ona fa ia o tasi fa tinonga o ngaruenga I lalo le tula FONO. Mai si tula FONO. Awata mo fainga malo e ngaru fa tasi ai official malo fa soai o fa mbang fa mtalanga. Fa mo tino ai la to moni e ona ina pisinisi. Vanga limba ia toe malosianga ala matanga ruenga pisinisi ala manuia manaipa fatino ai ala taunga ruenga turi loa ma le mai tai tuina o pisinisi nei mai fafo lau fionga le whangwitalai o lau la loa e oto ma au ili atu nei teunga au tu o netu la FONO te whaofi o le whaipulua tu la FONO au tu o le whawinga ina o upu ma whaupunga o lo iai taimi lei tula FONO e peo whaupunga nei mumua tupe teu whainga rangaina mai fafo po le foreign investment lua le o lo teu whainga rangaina ana tupe I Samoa po le foreign investor non tolu manuia e ona po the beneficial ownership.
o fai pulua pui lua tula fono tu o lo fai loi tu ainga pisinisi e tu sa noa exemptions pe le stalaina ilalo o le netula fono ona lo le stala fatun tonu e isi tula fono o lo pule aina e le pulenga tupe fa va ma lo Samoa por Samoa International Finance Authority o sifa o teu ngor fai pulea e a FII pisinisi tau si mavaenga por trustee companies o lo le stala i sifa a fai ai ai ndisi wale fatino inda nga yo inga fa pisinisi pe fa maonia le sifa o tau lo le stala i lalo le nei tula fono fai tolu ma fai fa tula fono tu e fa sino i le lisi fa leo nga le lisi fa tapula o le lisi fa leo la ufenga le fotalaio pisinisi ai le mafai e la tau e leo ni tangata nu Samoa o na lato fatino ina pe fainga bengai o le lisi fatapula o pisilisi ai mafai o na lato fatino ina ai inga e tatau na family ina mombua o teu ngā nei fo upu e FII mombua le vese mai o nei lisi mai de tula fono au tu ai fa se atu tula fono fatonton fatasi em ta yala mo le ilo loina nei lisi lua fa popoina foi fai puiva tula fono au tu ai inga mo le visili le tai lua tau sanga ai lo nei lisi o fai puono puipuia o tula fono au tu o matafa yoi ar committee fa fo tu mo tupe teu fa fainga lungaina mai fafo the Foreign Investment Advisory Committee le nei committee la tau te ilo loina lisi fa leo pa le lisi fa tapula o tai yala ma fa tinoina o le loina le lisi fa pe ai ma le fa tuaina o le minister il fa tinoina nei longa o teu le fa upu o teu fa popo o le lisi tafa yo le isi tafa yo il committee le ngata ina fa tino le ilo ilona le ilo loina o le lisi fa leo ma le lisi fa tapula ai la tau fa tinoina foi ilo ilonga ma fa tua inga ruenga fa la wiloa fa to sina mai tupe mai fafu e teu fa fa ngā i Samoa pui fitu a o tula fono tu mtafa yo ia mtanga ruenga mtaupu tau tupe teu fa fa ngā mai fafu e lo ia se mtafa yo ia fa tino ina ia mtanga ruenga fa la wiloa fa la witele ia fa maunga fa mtalanga tula fono ma fa ngā fa vai mtaupu tau tupe teu fa fa ngā mai fafu lau fenga funtalai teu ngole nei fa upu fa popo ele lisi le isi mtafa yo mtanga ruenga le ia tau fa la wiloa fa la witele public awareness ia fa mtalanga tau tula fono ma fa ngā fa vai o lo lima tai nai le fa tino ino ngā ruenga tau tupe teu fa fa ngā mai fafu Fabu fitu P, fitu PA, fitu C, ma le fitu D. Fai upu ia fa popo tula fono au tu, e fa sino ilo loina o talosanga, e tu ina mai mo tusi fa maonia, Foreign Investment Certificates. E tula fono au tu te minei, lo fa tula fono ina ai, le fa tino ina, o fa eunga fai isi talosanga, i tu tono sfuru aso, talu ona tau ni maina ni matanga ruenga. Ma fai unga fai e fua i lunga i tuainga pisinisi. E fia fatinoina, pea fai iai le lisi, fa leo ma le lisi fatapulaa. Teu unga nei a fia ai, fatinoina suisuenga o tangata anu mai fafu. E teu fa fai ngaruenga la tau tupe saboa, due diligence process. Toi fala wa tele taimi e fatino ai ilo ilonga o tarasanga, mai se fulu aso, i le faa yaso. O ai ngo tusi fa maonia ma fa ai ono fale la fenga wenga o fatanga ina authorized officers i tono pisilisi e fatino ala te wasi singa mo fa mo wenga tula fondo ma tula fondo fatunton ma leisi ia fa ilo mai de tanga tamboni e fa manu e ina tupe o lo teu fa fa wenga beneficial ownership o fa valu pi o fai upu nei o tula fono tu
mo le whawhawina o tusi whamaunia. I teimi nei, e tau na whawhau tusi whamaunia i tau sanga tai tasi. Mai te tau sanga mai e whawhau le tonu masina e le umare au ngāru tusi whamaunia. Lom whai fōi na tau sanga mai te tonu masina. I le mai ai o le au ngā o le pepa whamaunia. O teu ngar whai upu lea u whamausia ai le tuina mai tau sanga i te tonu masina. E le mai ale au ngā o le pepa whamaunia. Whai upu iwa o whai upu lea tu la fono o tu e whasino i le teimi whatulanga ina o le au ngā o le pepa whamaunia. E tasi le tau sanga au ngā ai le tusi whamaunia i lalo tu la fono. E u whai loa mai e nisi o le au whai pisilisi. O lea whatinonga e le mau tino ai le whai wau o ala atou ati nae. Ina nei te ena ai wa tele la tutupe o maea o na whawhai ngolanga ina. O teu ngar whai upu lea u whapopoi na ai le taimi whatulanga ina o le au ngā o le tusi whamaunia. Mai le tasi tau sanga, i le lua tau sanga. Whai upu sumba tolu, whai upu lea tu la fono au tu, mo lea ia e tau sanga ai le o te ena sana tau sanga. Po se pepa whamaunia. Whamaunia foi o wha lea ngā ina. E toi ilo ai lana mta upu. O se tau sanga o te ena e mawhai o le tau sanga e le minister, mo le toi ilo ina. Se tusi whamaunia o wha lea ngā ina. E tau sanga le whamsinonga maurunga. Mo le toi ilo ina. O le teu ngal whai upu lea lau whianga le. Mo pitarai. Le ai le tuafia ina. O se tangata se sue tutotasi. Independent reviewer. E toi ilo ina whai unga le ofisiri o pūlenga. Na whai e lalo tu la fono o tu. Pea talo sangaina le toi ilo ina. E tangata na fie le na whai unga. E te au lea Lautele o te vairu peina le sao noa ngā lau fionga le mista o si i tailo Lautele. O ne te aluai o tātou tau nuu tātou malolonga masani o lea uli, o le mea lea, la tuatu lea vanoa pe ato e taliu mai le mae ai o le tari ngā sua, e whaua wali forsanga lau fionga le mista. O lo ua saunia le tātou tau maftanga o lea uli, le maotar TOFI lau eti al sana, ia e tali ai lau tau sua. E le anganga ia o le awhata tia ese ngā ruenga al fono au whai tula fono mo lana malolonga masani o lea uli, tātou to e tau au fia i le tū lai lua i le auli nei, ma le anganga whāloara.